Nyob zoo peb tsoom phooj ywg na, lub sij hawm no kuv los nram no thauj taws ne. Kuv tuaj pem tsooj no thauj taws. Peb cov tsev yog cov kws nyob zam ntawd ntawd cov na, peb los puag zam no los. Lawv, Nyab Laj lawv luaj teb es lawv tsis yuav taws no ces peb tuaj thov lawv li taws txiv, mas tuaj txhaab li heev, mus xuv mus xwb txheb. Peb saib li no xwb tab sis yog koj mus saib mas txhaab tiag tiag. Ib ntxas mas thauj ob ntxas taws xwb. Ces tag kis no peb twb tuaj tsheb los tau puag txog puag saum no, tiam sis lawv tuaj muab khawb khawb khov no ces qhov no tsis zoo mus na. Lawv tsis txais kev pub peb thauj taws, lawv maj mam khawb khov lawv cov ntoo no ces lawv tsis txais kev pub rau peb mus. Yog ntawd lawv yuam kom peb civ kwv na, tseem tshuav ib pawg puag pem no, tshuav cov nyob ntawm no thiab. Yog ntawd thaum lawv kuv thov lawv tsis pub, lawv tsis txais kev no ces muaj ob yawm peb yawm ces li tuaj hlawv teb. Vim rau qhov lawv ntiav ib pab hlawv teb ntiav ib pab hais tias tuaj cos ntoo no ces pab hlawv teb tuaj kab no ces lawv ces hlawv nram ua no ces pob heev no ces lawv tiv tsis tswm no ces lawv cia li khiav nqes zam ub puag zam khawb. Qhov no kuv thiaj tau nyob ntawm no. Yog tias lawv khawb pem no ces kuv lub tsheb tuaj tsis tau txog no, kuv lub tsheb nyob puag zam os. Zoo li muaj ntsis yog lawv ua li ntawd tiam sis lawv ua ntawd ua txog peb kwv tsis tau taws mus, thauj tsis tau taws mus, tiam sis taws ces txhawb tuaj no ces lawv khiav rov qab mus zam ub khawb no ces thiaj tau peb mam li muaj kev los thauj taws na. Xov xwm kub toj roob hauv pes na. Kub tiag tiag na. Cov tom ntsuab ntsuab no puas yog kev kau, ntoo kau xwb. Cov no qhov no lawv khawb khov los puav leej yog cov kau. Tus laus kws cog, tus tswv kws thaj teb no, thaum ntxov nws thaj teb no mas tsis muaj ib theem ib theem li no. Thaum ntawd tus yawm kws no yuav tau los ces tus yawm no txawm khawb, khawb ntiav maiv xub khawb yog ib theem ib theem lawm ces yawm cov txiv kas no ces yawm ntiav ob tug tuaj ntxov no ces muaj ob niam txiv tuaj ntxov no cov kab ntsib txuas tshuaj kab tej ces lawv cia li tus poj niam, tus txiv txuas no tus poj niam mus, tus poj niam tuaj fab tshuaj no ces tus poj niam muab cov thwb kuam tsaiv fab xyaw txom no ces muab cov txiv kas tuas ntug lus tas, tsis tshuav ib tsob. Ces lawv rov qab cog cov niam txiv, nws hu ua txiv yoov los xwb yog kev xua na. Ces cov kev xua ntawd kuj tau cog los kuj tsis txheej ces tuas tas ces cia li ua ib qhov chaw fab fab li no ces tua cov ntoo luaj li no lawm. No ces lawv rov qab muab cov no luaj nrug lus tas ces lawv rov qab yuav cog ko, cog cov niag keo. Tsis paub hais tias cov keo puas yuav los tau hab tsis paub vim rau qhov ua ntau ntxov heev lawm. Cov kwv tij na, txog hauv no muaj ib pawg taws uas cov kwv tij Hmoob txiav, cov kwv tij Hmoob txiav tau txog ntawm no, tiam sis muaj pab Hmoob uas tuaj hlawv teb no ces muab lawv li taws hlawv kub hnyiab tas lawm. Yog ntawd kuv pab lawv nyuaj siab kawg, yog ob niam tub ntawm no li. Tus niam thiab tus ntxhais tuaj txiav tau taws li no tiam sis lawv hlawv teb ces mas lawv muab hlawv kub hnyiab tas no, pab txom nyem tiag tiag. Txhais txus hlub lawv tiag tiam sis tsis pom qab cas. Qhov kuv tsis nco saib no ces lawv twb hlawv kub hnyiab tas lawm. Es hom no lawv tab tom tuaj txog ntawm no mas lawv yeej nyuaj siab tiag. Rau qhov tag kis no lawv ob niam tub no lawv tuaj txiav ib tag kis tias Lawv tsuas kwv tom tij ntxas mus xwb ces tshuav cov kub hnyiab tas. Tsis pom qab cas yog tus yawm tom no hlawv na, yawm no muab hlawv kub hnyiab tas na. Ua li no tsis tshua ncaj tiag. Ntawd kuv hais li no xwb, sawv daws nyob zoo na.